Wětr njemdre wo štomy a kerki tohaše. Žona ladaše přez zaběžanu šklincu a wobkedźbowaše, kak si njewědro z bulom susodźic hulca raješe a kak so dosčene rostlinarnje tłučeše. Tołste kapki praskachu wo wokna, jako bychu so dojstwy kłapać chceli. Wyski honjachu po niebiu a wobswiečachu čmowe zárodki a pučiki mjez susodami. By se sviečku na wokno desku stajła, Milina bě zastajena. Kajž so by na samsny čopwy signal ze susodneho wokna čakała, steješe za woknom. Nepohybliwa, kajž figura z wózka. Naraz zasłysza kwapanie wo kiežine durje. Wuleze ze sprostneneje figura owočini. Susod dźeržeše prósnu šklu rukomaj. Chcuch so za modre jahotki podžakować. Susodka by mi přeradziła, zo z všich nas naše droji tak bohače obdariła. A jako by na to najważniejsze pozabył, přida spiešne, bych mi jara dobre. Z posmykom woto za młoda susodka jemu šklu a praješe, jara rade. A vaše žony tyž? Wun poladny na niu, jako nieby prawie zrozumiał. Młoda żona chceše praszenie wospytować, ale wun praješe, trebam sviečki. Miniu, tyž pola meje Milina hasnena, a nie budete wierzyć, ale nie mam w całym domie ani jeniczki je sviečki. Wona nie wiereše jemu. Susod a jo żona miesztaj šo, a šero dosť a nadosť. Nie czekajcie w deszczu, posuńcie so tu, dohož za sviečkami du. Jako so młoda żona z kartonkom ruči, siedziše muž w kuchni za blidom. Mielčo ladašte jeho čmowej oči, kaž modre jahody na je červenej hubie. Tak by so započinalo. Poprawom hižo jakoby wun nadpadny husto na zarodzi kwitki krypił, a skradżu przez kierki ladał, hać tam niedzie młodu susodku nie ulada. A jeli by on sprawny, je hišće zajšo započinalo, z dniom, na kotrym się so mandžeska susoda rozsudziła, we wyższej funkcji wielkiego koncerna poswiecie jeździo a lečo na karierowym reblu postupować. Wot woneho niewiedroho wieczora pak ladaše muž za miehkie čopvotu sviečki a młoda żona dałaše ju jemu pod je poslešćom a przy šalce kofeja a pomaski z marmeladu na drugi dzień rano.